Pobitro Bible-o hoda made suni, Gom Hobor Moti 5 bak 1 ottettun duri 12 otte song. Mono pidit dhormo prochar. Sebaden Jisu manjor jakkun deginei te ekko monot udilogoi. Te bojanar porendi tar sijjogun tar idu elak. Sebeden Jisu tarare sikke di durilo, jigune aptadi gorib, tara hobaille, haron sorgo rejjogan olode sigunor. Jigune mono dugot agon, tara hobaille, haron Issore sigunore mono suge thobo. Jigune nomro, tara hobaille, haron prithimigan sigunor dhon sompotti obo. Jigune pet pora ar pani saj dokke mone prane Issoro icche doge guribar sade hosto bhog goron sigun hobaille, haron Issore sigunore mon purei dibo. Jigune manjore doye goron tara hobaille, haron Issore sigunore doye guribo. Jigunor ontor pobitro tara hobaille, haron sigune Issorore degibak. Jigune mile mile ham goron tara hobaille, haron Issore sigunore tar puo hobo. Jigune Issoro icche doge gorte manje tarare duk hosto lagan, tara hobaille, haron sorgo rejjogan olode sigunor. Manje morte tomare hinse gurile, duk hosto lagele ar mije mije guri bek nanan horap hoda tomar biruddhe hole, tumi hobaille se. Ei sedokke guri tomar agendi elakke munigunoreyo manje duk hosto lageyon. Hintu tumi sangadik huji oine utsob goro, haron tomatte sorgot ekkan oborok poriskari thoide oye. Pobitro Bible-o hoda madene sunilonge sen Issore bekkuno ugure ashirbad gorok.